Burung kakak tua, kakak tua, di jendela, nenek sudah tua, sudah tua, giginya busi semua. Mak, babinguang-binguang lagu nan Buyuang bawa santa ko, Mak. Oh, nenek sudah tua kecek. Nan namo nenek tu iyo tua kan, Mak? Hah? Kok mudo ndak tua namo lai tu, anak gadih namo tu ko, Mak? Tasarah kuatiang. Ha, atur dak lagu ang sorang tu. Ha, hanyo sambarang jo mambuek-buek lirik lagu urang tu yo. Ha, ang kok kanai berang samo urang beko. Tu dek kan kanai berang pulo Buyuang dak, Mak. Lagu urang pleset-plesetkan juo tu. Itu kan Buyuang memodernisasi namo tu, Mamak. Ah, lo modernisasi, sasi-sasi tu tu. Ah, jenis makanan tu yo. Modernisasi tu ndak makanan doh, Mak. Pembaharuan namo modernisasi, memodernkan. Tu makasuiknyo. Amak gaul saketek, Mak. Gaul, gaul kecek. Ha? Beko dibuli dek urang di sosial media, beko diampai maninang. Jadi, kajian lah ka tampek suruhan tu dulu kan. Anak capek di bangkik ni si Kadir tu. Mak, jadi Mak Sariak tu, Mak. Nanyo ko. Riak. Oi. Ka pai ka ma tu? Iko ka pai ka tampek si Wan Gagok den nah. Ka tampek si Wan Gagok? Ka manga ka tampek si Wan Gagok? Sapade banyak ado urang bakandak sapade samo den kan. Ah, tu den cabuik kimunyo dulu. Oh, ka mamasan sapade. Tak ka singgah dulu. Ah, den tadi ka tampek si Wan nah, yo. Ah, beko ka pulang ajo lah, den singgah ka siko beko yo. Ayolah. Lah. Ibo lo acil ni. Tu pelajaran dek ang tu yo. Ha, ang kalau sempat babini bisuak yo, jan kejam-kejam lah samo bini ndak. Ha, nyo tingga awak katiko lagak tu mode Sariak tu jadi bisuak tu. Ndak doh, Mak. Wapi ko yo bana payah pulo iduik ko. Tambok kayu. Oh, kantuak atau Buyuang. Mak. Ha. Buyuang pulang dulu yo, Mak, yo. Lalok Buyuang dulu. Mak, kantuak bana mato Buyuang. Tu dek batanggang juo malam-malam lah itu, dek manonton bola juo. Eh, kantuak bana mato Buyuang, Mak, ah. Ayo, pailah. Buyuang pulang dulu yo, Mak, yo. Pulang balakang ko ajo lah, Buyuang. Capek dulu. Eh, kan nan cari Buyuang tadi ni. Ha? Malam tadi batanggang. Ha, siang kantuak-kantuak ni. Untuang karajo lai lah sudah itu. Ha, kantuak kanai berang dek den cek. Ha, tu si Ja tu, ha. Ja, inun kami. Ha, lah tibo lo Pak Ja tu. Ha, pai si Buyuang tukang ibo. Ha, tibo lo si Nun nan pakak. Ka manga kau? Ha, kau buek tu, Ja. Iko ka batanak den baru, kiro api ndak jadi duit dek kau doh. Ha? Dek samalado tanak? Ka batanak, Nun, ka batanak, ka batanak den, ndak buek samalado tanak den tu. Ka batanak den, Nun. Oh, batanak. Yo ndak usah ngegas pulo kau ngecek. Baa nak ka magas den dek kau? Ha, sakali dikecek ndak tadanga dek kau. Ha, duo kali baru tadanga dek kau. Jauah bana. Oh iyo, Ja, kau lai dapek undangan dari si Murpok Jangek tu baralek anak kini ko? Lai. Samo pai beko yo, Ja, yo. Malih Nun pai sorang, ha. Ayo den ndak samo-samo kau Nun, ha. Kau banyak buek masalah kalau di tampek urang baralek. Ado lo urang makan di tampek prasmanan urang baralek, batambuah kau lah urang barunyo tu. Iyo paruik Nun lapa, Ja, tu batambuah Nun. Lah jadi Nun pai baralek pai perbaikan gizi dek kau mah. Den ndak samo kau lai doh. Ha, buek-buek malu ajo kau. Ha, ado lo urang sudah baralek, ha, taso panuah dek makanan, ah, kau urang tu. Ha, pailah kau sorang, den ndak ka samonyo kau, malu den. Kau mode tu bana, kau mah. Iyo mode tu doh. Pai baralek samo paja ko kan, ha? Makan lo batambuah tu di tampek prasmanan urang, ha? Sasudah tu taso panuah dek makanan isi sudah tu tu, ha? Disabuik dek urang sasudah tu, aden nan malu dek nyo. Samo lah awak, Ja, yo. Mampuihlah kau.